vlog khaiya hai phika. Norok bai lama o tabuk yang thang tongo. AGMC phaising thang tongo. Nugwi mano. Hindi lama o thangma lai. O tini khe Kokborok bai vlog khai tongo do. Motom thang di. Abo khai sopaini khe do, sopaini khe ya thangwi tongo. Hwnkhe ba nokni goli omo kusu seki do, bayap rok. Hwnkhe nongno tei tam sanai. Omtwikhe phano phaithak sinta. Nai tongdi. Ar lama kusom twi. Kok. Wngkha chini nokni lama. Tabuk phung aji siri bwla. Emne bo bisi ya 8:59 siko. Hwnkhe tamani bisi balok ya kho. Hwnkhe nongno phirok twi kok sasinai. Na tang khainai saimanya. Haiphano ang le bo uansuk tongo ki sarik jora video vlog no khologwi tini tang khai khaiya phunugwi nongno pairwgwi nai sarigo video dasinai da. Hwnkhe aswkno tini tabuk ba tonggra di. Hwnkhe takhai bono AGMC mane GB aro twnwi phaikha ta thang tongo nogo. Hwnkhe ani o holder o tak holder ni mount change ma khaiyano tang hwnkhe abo loose jat thepai phaijakha. Je o helmet mount no je manma ta. Hwnkhe eko takhai naidi Kumartila sok phaijakha. Hwnkhe mo hwnkha khe Kumartila ni lama. Norok to daily nukha na ang o lama twi daily thang tongo ba. Hwnkha khe daily se thang tongkha ba norok to saimanai no. Hai ba. Hwnkhe omo khai chini lama ta. A lama nugwi tongkha na norok. Chini nok lama. Hwnkhe nokno thangwi sari jora phologano vlog no ang tini tam tam khai tam tam khaiya. Mai chama bade, tukuma bade. Jotono phunuknai. Aswkno. Oh, lama bus hai rw turning o. Dogo guys. Tabuk hwnkha khe nogo sok paiwi, rest khaiwi, nokni kisa video phunugwi tongo. Just. So guys, tabukno kisa chips hai chongmani. Chips bai nimki da. Hingke amono kaisa mai se paikha. Mai khe chicken mai kha. Tei cabbage. Hingke abono nono tam khai khai phunukna kok ba. Phunugwi tongo ta. Ang o flavor chips no thok hai se. Tei nimki. O koi tongo yung tai rong ai sino. O tongo kha. Thai o se sa nai. Tak kha diet break khaijak ba. Thai ko kha wings tangnai shawarma ni. Aro ang shawarma roll kaisa nina muchungo. Abo chaya kota. Wings rok mangsa tongo ba. Maybe tini fast food chaya tang onek din pore ang fast food chaya bal suka. Chamung suka nai. Chabai drop. Mobile nainai. Kisa thungnai. Gai side o khobor na thangnai. Miya bisi pickup o phaiwi naikra bokhokmani. Yago box hai naikra bokhok twrwng khe. Sak sakno kusu pickup takra uansuk wngkha ba. Hwnkhe tabuk thanai tongo guys. Lama no parking o tabuk thangwi no lama thangnai tongo. Ang dubbing khe ready khairwi tongkha mo, ang tang khe audio twlang liya aphuru, mane je mic twlang liya, ang khe khairwkha ta. Tei se lama. Gana hai kok ma sao. Bahai tong sagari. Tak rok eko face rok eko khai tongjak bwla tabuk care khai tongjak bwla kwchwng nuk tongo na ano. Hwnkhe yang naidi ani favorite place kusu bathak bathakma jaga ni. Eko ang bum bum gari lai thanga. Bathak tongo kha da naisingwi. Oh, kubui no. Oh, thaisa kok satai. Jate jate subscribe khaibai do. Subscribe rok khainai aphano chugo video kabo kaham khe naibaidi, ekdom share rok khaibaidi. Nong rang bai bon bai phunukgani. Mane nongni support khaima rang bai ta. Tamo sai to. Just kidding. Haimano kubui bo tongo oro. Akon dalok mislok khai samano kok no ta. Naibai na video rok. Are ba motivation mankha sa kisa content rok boost wngna ble. Ego thang dolai kha nogo. Hingke ang mo dap khairwi tongo. Hingke aphuru bono naharwi phirok tongkha ta nok phaisingo. Sarik bo belai wngthaka. Hingke ang dap khairwi tongmo. Bike to twlangya ang nono tasing sajak. Hingke aswk kok di video o. Tei bo nailaiya do mosin nokni lama norok saimano. Tabukno teisa tasingo no chwng baikhorni GB ni AGMC ni phainai obono twi khe ta takha mai se tongo. So bazar hwnkhe khe kunu khaina nanglak because sobai nukha norok andra gundra phano omo bai sobai bereng bwtwi chaisa naisa sari bo khai. Tasingo mano tunna hai phuru bo bazar khai kwlwng thaka nogo. Ke. Haino hai, ani video naimani belai hambai, nongno belai belai hambai, hambai, hambai. Haino hai watch time kwbang khe naidi, ani video naibaidi. Bye bye.